Pini ladak nelitum KNCA Central Committee asai along pini tongsekot pen nelitum press conference padopon. Dia teman kami nangpon ateng nangtum vang pula na kardom pilo. Tapi neli ahin pachini ponpo. Nelitum KNCA Central Committee amaiphi Maikonong Karbi alangli lo. Lapen ke pu Vice President Durkeswari Rongpipi, Vice President Kachep Tissopi, lapen pu neli dung abangke Basapi Teronpi, Finance Secretary, lapen neli abangke General Secretary Kachep Tissopi, kardom kardom. Nelitum pini labangso a-press nangtum ahin pen labangso pirthe along pachethang pon tha pu abangke lalo. Non present mate non along hur chudut print media along tame lapen ke la Facebook along tame kadokave a-news la chethang tu. Loringthepi outpost under along inut Otlangno Joysing Ronghang pu 73 years labangso arta inut sar-o sarham amonit si inut ahem chubipon asor lo ningkan 13 arta aphan labangso cholangrem bom amat ok phalangno dak mate su pachu pathedet laso alamthe aphuthak si nelitum pini DC office along nelitum DC lo pidamlo. Labangso along nelitum kachiningri abangke prapjin pen laso amonit aphan non arrest etlo tema, puvoiphit sitame laphan ajat pen sitame kangsai abang pasodak nangji pu abangsi nelitum abangke jokponlo. Lapen ke lapuson akheno asai ma chu tame chuklem kachoklem do-an aphan sitame laso sodak pen kangsai pen paphere-it ra hedi kadokave ason aghotona pu choklot asonte pensi nelitum abangke bangso KNCA nelitum KNCA asong ahin pen nelitum latum aphan bangso kachiningri alo pilo. Lasi pini nelitum labangso press conference mate nanglitum through pachini kangtung le helo. Lason a-Otlangno, adorlangno kedokok ajoine pini pindang an ilitum khei along sitame therak meme. Lapusonsi dolo. Lasi KNCA asong ahin pen lahai do-an aphan me condemn lo. Lapen ke la non hetjong laso aghotona anchot ta kali, ke-ongdung labang hem osomar chubipon pen ot chepalangno, lapuson Otlangno asai keklem ongpik, lasi laso aphuthak pen chenglok non laso latest la Joysing Ronghang aphan sitame sodak pen laso pangsai ponji aphan abangsi nelitum ahin pen nanglitum print media sitame mate la do-an pini birta pachetak ponji aphansi nangtum kachiningrilo. Paper media do-an aphan tame pachetak ponji aphansi chiningrilo. Athema atok anno along tame KNCA asong ahin pen nelitum an abangke Otlangno, Nolangno, drugs kecho lapen ke hor kejun ba hor lahaihui ta pavedetji aphan film heno lahaihui kelang lapen ke paklang ta pavedetji aphan tame nelitum awareness program tame dengpiklo. Sitame laso angbong sitame pini lason a-ot ador nangkeman ke therak kephere meme, pini so-arlo sitame jongjong inutvet kebar ta phere thu meme, osomar aphan tuition kepadun lapen ke hat bojar kepadam ba nahok kedo dam nelitum so-arlo atum ta jongjong kebar ta phere thu meme. Laso an environment atum nangmandet. Lasi pini laso atum aphan abangke aron pen kangsai, ain atum tame sodak ingsai vek nangji lapen ke pini langdam nang pini ilitum aphan kachari chalok asorkar atum sitame labangso aphuthak abang step teng nangji. Pini laso oso ningkan 13 vek oso si pini la ok phalangno dak, labang ke akai abangsi phalangno dak. Lasi lason thakthak akesung abang paduta pojok plot nangji aphan abang sodak pen labangso ingsai vek nangji pusi nelitum KNCA asong atum chiningri parpik. Lapen ke pini labangso aghotona ason thakthak ke-ongdung adim Karbi Anglong adangpi along sitame lason dopiklo. Laso ke-ong sitame pini akangsai abangke ning samjin akangsai longle. Ning kangsamjin mate pilo, culprit atum abangsi kaiki ta jok plot titi. Lason, lasi pini jail jamlo pusi latum abangke punishment long pameji ba latum aphan ingsai pameji ason kalidet titi. Ladak konane konane pen tangka maha pen chenglok kado pen latum ke chepajokji atovar thepik. Lasi neli pen choningri abangke lason son akechokche aphan abangke akai dingpi jail nahole te alanglitum aphan abangke capital punishment ata kepi nangji ma pu-an do. Monit akai si phalangno lo mati. Lasi kedamtang ha Chokihola along laso ghotona ta dolang, mo-an ta laso case ta ke lo di pi. Ha bang akhei along, ha Roha along ta ho, hala kopi lone la Sumila Ronghangpi a-case ta bang si tuk klem pulo labang ke. Hala sitame laso case tame non ta justice lo pame kali. La-anchot kali si pini bang ke hem along, hem adung along, hem akhei isi along si labangso kelang rem kedo. Lasi laso sonsona asai bang ke therak meme binong, chijinso meme binong, lasi labangso aphuthak KNC kechechak ne, lasi kali pulote labangso akangsai, si mesen akangsai ave pulote, itum ahin pen sitame puthot program sitame itum deng nangkokpo. Along along sitame labangso so-arlo atum aphan kelang rem, lapen keraikom kave, lapen ke ilitum akhei along, ilitum akhei along sitame ilitum labangso awareness bang ke bangphutin arideng along ta labangso adai do, lapen ke labangso jongsi chethan chimum thekthe pulote ilitum akhei ke aphrangsi un-edetji, virdetji, lasi neli pen chuningri ta padi ke lalo, pini press media ahin pen sitame nangtum an pachetaksi, pini laso thakthak aghotona puthot nangman medetji aphan, lapen ke non ke kovek asopi aphan tame, laso ok apran pen chinglok, laphan akai dingpi kopulo, komatlo kelang. Lapen ke laso apinso sarbura aphan sitame, laso Joysing Ronghang pu asarbura aphan sitame, punishment bang ke pipame nangpo, sodak nangpo, lapen ke laso akangsai bang ke akai dingpi ta mane, alang lapuson choklem ke aning aphan ta matha un-e si alangliphan sitame punishment bang ke sodak pen pivek nangji pusi neli pen chuningri mahin pen. KNC asong pen. Laso kalanglo non BJP a-government pen amatsi labang ke so-arlo aphan kerai, child education punon, child marriage punon, laso kerai pu apharman pensi alangtum ke slogan si dengponlo, Beti Padhao, Beti Bachao. Laso slogan pen ateng pulo tangte nelitum ke kai mata pulo, je slogan dengpon chot akam pen je ke chokche. Government amatsi chokchelo lake. Athe langdamlo pulo tangte labang ke all India basis alongsi itum langdam pulo tangte, kedamtang Calcutta along sonson ke kiri mepiklo mati. Hadak ke government amonit atum amat ta ka-involve pusi klangpon. Lasonsi penang an all India along ta laso slogan ke condemn ponlo, kedamtang apor ahut. Lason slogan kepon pen so-arlo atum aphan isi isi mane kachene kahulu kepathi rape abang ke aphai mane hisap mansi hini lasonsi thekdam rong. Lasi slogan pon chot pen akam klemkledet pu abang ke slogan mata pavedet si kenangpo pusi nelitum abang ke kedamtang apor ahut ta BJP a-government aphan mata puponlo mate pinrem ponlo laso aphuthak ke. Athe non ilitum Karbi Anglong along ta chelangdam pusitame achiklo ajon tin, ahopta tin putame lahei a-case itum chethekdam long mati. Chuhet halaso son yang pathilot le pu lahei ta. Lahei sonsi kepulo mati, kopi koson ta ne ta kepu chinidedetlo. Sitame Kukuri Tissopi alangphan sitame ahem dam pen ajo arum along masi pathidamlo. Lahei son a-case ke itum along ke aningkan achiklo ajon tin si kedo. Lapen ako langdamlo pulo tangte ilitum rat atum mena labangso kacherok tok abang kenangsot je non asonson la Loringthepi along Baithalangso a-osopi pusi kachini do, amen kachi Baithalangso pusi karjulong. Lasi hala parents atum amat ta to lo kacharli nang, lo pathen nang pusi bang hem kechubidunlo. Lason tahai po, sitame hadak bidunkok le alangtum arpu la-an avelo pu kali, det nangji. Kaprek ke, kaprek atum pusitame. Itum Karbi Anglong ke, itum arat si ke-ong nang apotsi osomar atum lo pathen nang, pare nang ko, line pen ko. Penang an ke bang hem si chubidun nangkok. Lason a-case itum theklongpiklo, Sumila Ronghangpi ta lasonsi akai kedam. Lasi laso nangbidunkok pen ke, mane alangtum guardian atum ta chelang nangji, je ne sopi haladak dodun, kosonsi kecho kedo pen chenglok, haladak kosonsi kepho ma, kedo ma, mesen ma, ma lahei ke halatum sitame chelang charidunpik nang, lapen ahem ilitum kachubibom atum pusitame, bihek osomar pen kachobipon pulo tangte, je isi sakor pu ason mathathe si, itum bang aso lo kacharli pipo pen ke lo kacharli asai abar sai ta pinangpo lapen ke neli kamatha abang ke ilitum mena asomar kosonsi kachepale kachethe, pathe pading ma lasonsi mane kachobipon asomar atum ta treat pon nangji pusi neli pini kadokave ilitum Karbi Anglong arat mate lason bang asomar kachobipon lo kacharli amen pen punon, kam chepon amen pen punon, labangso kachobipon atum adontin anutin ta laso abang ke mathapon pameka nangji pusi neli pini labangso nangtum athengno along pen kadokave aphan, rat aphansi chiningripon kangtunglo. Mo het tame ningjeponlo laso aphuthak, lasi nelitum pini hala memorandum kipidam ADC hala, men ta laso nune Doimari, alangliphansi nelitum tekanglo, DC abang ke kaprek a-meeting dokok. Si alanglisi non laso a-case abang enbom pusi nelitum chini pensi chingki tekanglo, lasi kachingki along nelitum mo het tame pula. Dubai asonson rape case lason a-punishment si India along mata pipon nangji pusi nelitum ke pula. Athe law and order labangso ke loose ajoine si India amonit atum ke phere ke phere. Dubai along sonson ke, mane hala dak ke han 1% ta mane rape ta ho, mane aphan molestation ta ho, mane aphan kachongthui pule de Dubai a-country along sonson ke 1% ta ave. No, hala dak. Lasi hala dak abang ke so-arlo atum ekdom safety pi. Lasonsi ilitum India along sitame, ilitum alo jongsi strict o pulote ilitum along ta rat atum kaphere ta doji ma pusi matha. Sitame non ladak abang ke mo het ta ningjeponlo mati. Nepponlo kechokche ta bang chekronglo, theklonglo, pathilo ta dolo, sitame nepche kaphelote itum methek along ipilo. Chiklo jon thom bipo, ba chiklo ningkan kethom ningkan ke bipo, laso ke bang tangka poisa ta chelang le. Kong ke lahoi atum ke abisi lo ke, angthin si thethurong bo one poisa pen ta de, ajat ta kam klem un. Lasonsi dokok titi lo, lasi law and order atum abang strictly pen, non laso case amen itum puponlo ke de, ta lasi hadak puponlo. Demands ke la-ansi puponlo, nelitum demand for the, give the exemplary, puma exemplary punishment to the rapist ansi itum mane jo laso punishment abang ke mo non phit mo non lo je ekdom mane repeat hai bang bede la-an a-punishment si pinangji pusi itum a-demand ta doponlo lapen ke law and order aphan mate nelitum lasonsi pudetang. Punishment abang thik neng kali pulo tangte, mane phere krang matha krang ko lasonsi dobompo pusi nelitum mo het tame chingki chethan tekang.